26C, perwakilan selatan. Om Swastiastu. Inayang, wastan titiangé Ni Madé Sumeradi. Titiang kelas 9C. Titiang jagi masatua Bali sané mamurda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Ngiring pirengang sareng sami nggih. Nggih. Nggih, Bu. Ada katuturan satua Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih anak sugih pesan, nanging demit, tur demen iri ati. Kéto masih ia demen jail tekén anak lacur. Oh, yang sampingmu. Keadané anak tiwas pesan, nanging pas gari. Kan cerita apa aspal, nah? Mén Tiwas geginané wai-wai tuah ngalih saang ka alasé lakar ada peka-peka. Nuju dina anu, Sing kadén alus aspal ini, Tiwas lakar nyakar. Sakéwala ia tuara ngelah api. Mén Tiwas lantas. Enggak, Pak. Terus nemenin, Pak. Ngomong. Masuk ceritanya. Cerita yang kecelakaan tadi kayaknya masuk. Enggak, kan enggak tahu dia kan. Nah, saya sih beda. Jam, jam. Tak isi keterangan. Nyai Tiwas, suara ini. Alin malu tangan kayak gitu, Pak. Yén telah kutun icangé, menceritakan tentang kecelakaan. Oh, bisa nggak? Lantas Mén Bapak. Bapak kan lebih ya. Lebih awal. Cerita, suba tuangi mara suud. Mén Tiwas lantas supaina baas acrongcong. Kalau bisa jadi Bapak. Ngenggalang lantas baasé ento, abana mulih laut jakana. Selama ini kok bikin Mén Sugih jumahné buin masiksikan. Maan kutu aukud. Prajani Mén Sugih ngenggalang ka umah Mén Tiwasé. Disubané neked ditu, laut ngomong Mén Sugih. Ih, Nyai Tiwas, ené icang maan kutu aukud, ento adané Nyai tusing telah ngalihin kutun icangé. Jani, mai uliang baas icangé ané ituni. Masaut Mén Tiwas. Ini dia nanti minta sama. Yé, baasé ituni suba cakan tiang. Masaut Mén Tiwas. Nah, baasé ané suba macakan ento suba aba mai anggon pasilih. Mén Sugih lantas macelep ka paoné Mén Tiwas. Nasiné ané makira lebeng ento, laut juanga makejang. Kayang kukusané abana mulih Mén Sugih. Orang ini dah. Mén Tiwas. Kita lagi menjaga perasaan pacar orang. Nyanané. Pacar orang. Pacar orang. Mén Sugih. Ih, Tiwas. Pacar orang. Tuni, nyai api tekén saang icangé, jani mai uliang baas icangé. Kelas 8. Ya, maksudnya kan saya biar ikut menjaga gitu. Enggak, dia udah tidak apa-apa. Mén Tiwas sedih, tetapi kangenan baan lacurné buka kéto. Buin waniné, Mén Tiwas alia tekén Mén Sugih, lakar tundéna nebuh padi. Lamunnya Mén Tiwas nebuang padiné Mén Sugih, lakar upahina baas duang crongcong. Mén Sugih nyak koné nebuk kanti pragat. Mén Sugih lantas upahina baas duang crongcong. Laut ngenggalang baasé ento abana mulih, laut jakana. Dugasé ento, Mén Tiwas lantas nyeksek baas, maan latah dadua. Lantas, Mén Sugih ngenggalang ka umah Mén Tiwasé. Laut ngomong. Pas nih. Ceritanya sama, ben misi berurutan, ben nomor kéné nih, no. Baasé enu misi latah dadua, ento adané nyai tusing telah mersin baasé. Jani mai uliang baas icangé, yén suba majakan, ento suba aba mai. Buin koné abana baas Mén Tiwas, Kayang payukné abana tekén 7B apa 7A dong? Buin. Ya, 7A, kadang ada marah itu sih. Ada marah itu ya. Mangenang idup 7B itu kayaknya. Berarti 7A. Kelara-lara. 7A nih. Ini masih tuturan. Bercerita, seda dina anu. Anginnya, jangan ya hujan ya. Mén Tiwas luas ka alasé. Kerasa krosok ngadesang. Enggak mati, paling ini demam 3 hari. Saget teka sang kidang. Beda dunia, Pak. Laut ngomong. Mén Tiwas, apa ané ditu? Masaut Mén Tiwas. Icang ngalesang tekén Selfie pakai baju apanya nanti gini aja. Anggon gena nyai ngalesang tekéning paku. Yang merah tuh yang di story itu tuh. Masaut Mén Tiwas. Bajunya yang merah tuh. Mantap. Lakar anggon kebaya merah. Waduh. Bengesal ya tuturan itu. Ayo malah ngorang ben mani janger. Sang kidang. Kadang ben mani janger. Terakhir fashion. Fashion show. Lamun nyak nyai nyeluk jit icangé, ditu ada pabanda. Lantas, Mén Tiwas nyak nyeluk jit kidangé. Naga kedenga, limané bang misi mas. Selaka tekén sarwa soca ané maal-maal ajainé. Rumah nggak ada siapa. Sang kidang ilang. Taruh di kamar saya, Mas. Mén Tiwas kedep pesan aténé. Pakai apa deh? Yang alat make up. Terkejut. Lantas ia luas ka pandé, ngaé gelang, buku, tekén kalung. Mén Tiwas jani sugih nadak. Pianakné makejang kanggo bungah. Galeri ini buka. Kenehné Mén Tiwas jani suba ngelah madan arta brana. Pul. Cerita sedek dina anu. Ini. Ini bener, bener, ini. Ah, jangan, nggak boleh, nggak boleh. Belanja ka peken. Kameramen butuh hiburan. Meme aja itu. Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Nggak, jangan. Nggak boleh gitu orang tua. Mending anaknya. Mén Sugih niwasin pianak Mén Tiwasé nganggo sarwa bungah. Ini, ini, ini. Buin manéné. Mén Sugih. Tapi foto dari Instagram tuh. Mén Tiwasé. Ditu ia matakon. Selfie sih mantap kok Instagramnya nggak? Ih, Tiwas. Dija nyai maan mas laka liu? Itu Stevia. Masaut Mén Tiwas. Kéné, Mbok, ibi icang luas ka alasé. Kameramen sing maan kopi. Tekén paku. Lakar anggon jukut. Saget ada sang kidang makin icang. Kopi susu. Ngidang icang nyeluk jitné. Mara lantas nyeluk cang jitné. Mara kedeng limané. Bek misi mas tekén selaka liu. Mara ningeh kéto. Saus asin sih. Buin manéné, Mén Sugih semengan suba malih luas alasé. Pas TK kemarin. Mén Sugih nyaru-nyaru buka anak tiwas. Sing nyangka ini gitu. Krosok ngalesang. Saget teka sang kidang laut ngomong. Nyén ento krasak-krosok? Masaut Mén Sugih. Di bawah sih, ini sih. Tiwas, uli puan tiang tuara nyakan. Nggak boleh, nggak boleh. Mén Sugih kendel pesan kenehné nepukin sang kidang laut masaut sang kidang. Ih, Tiwas, mai seluk jit icangé. Mara kéto, lantas seluka jit kidangé. Nah, ya, adegan nyeluk jit ya. Macelep Mén Sugih. Adegan yang ditunggu-tunggu. Di jit kidangé, laut kijeng jit kidangé. Nih, aku pasti kalah. Sang kidang malaib pecat ngrabas alasé. Mén Sugih paida abana ka dui-duiné. Mén Sugih ngeling adu-adu. Memang pubertas dan skincare tuh mengubah semuanya. Aduh. Tapi saya lihat jantungnya tidak bagus. Tulung. Tulung. Krik, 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 krik. Joget koné malaib ngrebet Mén Sugih. Teked di pangkungé, Mara Mén Sugih lebanga. Disubané inget, ia megaang mulih. Awakné Mén Sugih telah babak belur tur pingsan. Saya kira Yuli yang indik-indik. Teka jumahné, ia gelem makelo-kelo laut ngemasin mati. Kéto upah anaké belog, anaké loba. Stop, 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 pelan-pelan ya, pelan-pelan. Iri. Ngalih foto main itu. Inggih, wantah asapunika satuan titiangé sané mamuda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Iraga sapatutné tusing dadi niruang bikasné Mén Sugih ané demit tur demen iri ati. Iraga patut nuutang bikasné Mén Tiwas. Sing maan kopi, genang kopi. Tekén anak lén. Kopi biasa sing kopi susu. Yén wénten Anu coklat kopi susu. Ada. Indik titiang Itu lagu-lagu dagang kopi Banyuwangi itu. Yang titiang nguncarang rahajeng nyangga dinas bulan bangsa Baliné mangkin warsa 2023. Duang tali. Titiang 2023. Artinya? 2023. Om Santi, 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 Om. Semua.